Il est des horizons qui ne se contentent pas d'être des lignes, ils sont des promesses. L'horizon paisible appartient à cette catégorie rare. Il n'appelle ni la conquête ni la fuite, mais l'accord silencieux entre l'homme et le monde, là où l'œil se repose, l'âme commence à respirer. Un horizon paisible ne s'impose jamais, il se laisse approcher avec lenteur, presque avec humilité. Qu'il se dessine au bord de la mer, sur la ligne souple des collines ou dans la transparence d'un ciel d'aube. Il parle un langage sans mots, sa force réside dans son équilibre. Rien n'y déborde, rien n'y manque. La lumière y est mesurée, les couleurs retenues, comme si la nature elle-même avait choisi la justesse plutôt que l'éclat. Dans cet espace suspendu, le temps perd son tranchant, les heures cessent d'être comptées pour devenir récentes. Le regard libéré de l'urgence s'attarde sur des détails autrefois invisibles. Une ondulation de l'air, le frémissement d'une feuille, la lente dérive d'un nuage. L'horizon paisible enseigne ainsi une leçon discrète mais essentielle. Voir n'est pas posséder, c'est accueillir. Il faut aussi comprendre que cet horizon n'est pas seulement extérieur. Il agit comme un miroir intérieur. Face à lui, les tumultes de la pensée se taisent, ou du moins s'ordonnent. Les inquiétudes se déposent comme la poussière après la pluie. L'esprit, apaisé, retrouve une clarté primitive, celle d'avant le bruit, d'avant la dispersion. Le paysage devient alors une métaphore intime. La sérénité visible rend possible la sérénité vécue. Dans une époque saturée de vitesse et d'excès, l'horizon paisible revêt une valeur presque morale. Il rappelle la dignité du calme, la noblesse de la retenue. Il ne promet pas le bonheur spectaculaire, mais une paix durable, fondée sur la continuité et l'écoute. Il nous apprend que la grandeur n'est pas toujours dans l'élévation, mais parfois dans la stabilité. Ainsi, l'horizon paisible demeure une invitation. Invitation à ralentir, à regarder plus loin sans vouloir tout atteindre, à consentir à la beauté simple du monde. En lui, l'homme n'est ni maître ni étranger. Il est présent, pleinement, dans la douceur d'un instant qui n'exige rien d'autre que d'être vécu.